Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Welcome to my channel. Oke lur, yang baru menemukan video ini saya ucapkan selamat pagi, siang, sore, dan malam. Ya, kesempatan kali ini kita dapat garapan motor Mio Sporty ya. Nah, ini kendalanya motor itu setiap pagi susah nyala ya, seperti kehabisan bensin. Motor dicuk juga kadang masih susah nyala ya. Oke, cara mudahnya kita bongkar karburator dulu ya. Mungkin ini untuk teman-teman yang motornya itu nggak ngebul, biasa itu dari karburator atau dari klepnya yang udah bocor. Dan yang ini yang punyanya juga belum lama ya, habis servis karburator sekitar 1,5 bulan yang lalu. Nah, ini masih bersih ya, bisa dilihat teman-teman, ini masih bersih ya. Jadi untuk langkah mudahnya kita buka karburator ya. Nah, cara membersihkannya itu tinggal kalian buka semua, dan jangan lupa untuk vakumnya ini bisa dicek juga ya, apakah terjadi kebocoran ya. Biasanya juga ini berpengaruh ketika ada lubang atau udah retak ya. Nah, ini masih bagus teman-teman. Oke, selanjutnya untuk servis karburator ini kita buka semuanya ya. Oke, ini udah terbuka ya. Ini biasanya untuk motor Mio ini sangat berpengaruh ya. Jadi kita biasanya selalu buka ininya ya. Nah, ini soalnya dia ini untuk menghisap udaranya. Nah, yang dari sini dia akan masuk ke pilot jet ya. Jadi lubang udara yang di sini dia langsung masuk di main jetnya. Nah, biasanya kalau pagi susah nyala itu dia masalah di pilot jetnya ya. Nah, meskipun pilot jetnya udah kita ganti yang lebih besar, kalau ininya tidak kita bersihkan itu pasti susah nyala ya. Dan yang terakhir untuk lubang di sini ada 4 teman-teman. Nah, ini lubang ini dia harus bersih ya, jangan sampai tersumbat kotoran. Nah, ini bisa dilihat kan. Nah, itu lubangnya ada 4. Itu jangan lupa kalian semprot juga ya. Ini biasa disemprot dari sini, dia akan keluar di situ ya. Nah, ini kita juga semprot untuk ini ya, di atasnya ini kita semprot, bersihkan. Nah, ini bisa teman-teman lihat ya, ini udah dibersihkan. Tadi juga sempat mampet ya. Oke, selanjutnya itu kita cek juga untuk ini kop businya ya. Ini juga sangat berpengaruh. Tapi biasanya jarang sekali kalau misalkan motornya pagi susah hidup itu karena kop busi. Biasa itu kalau kop busi itu motornya berbet di putaran atas ya, atau di putaran tengah. Caranya untuk mengeceknya masih bagus atau enggak ya, kita tinggal buka kopnya aja, terus kabel ini kita langsung sambung ke busi. Kalau misalkan pengapiannya bagus semua, biasanya motornya berbetnya hilang ya, tapi tanpa kop busi ini itu biasa udah dipastikan kop businya yang rusak ya. Untuk selanjutnya itu
kita cek setelan klepnya ya. Nah biasanya itu untuk setelan klep motor yang mungkin udah tahunan, udah pemakaian lama, nggak pernah dibuka, biasanya klepnya itu rapat sendiri ya. Karena apa? Biasanya sitting klepnya atau rumah klepnya itu udah haus ataupun udah minta diganti ya. Nah ini kebenaran yang punya juga minta dibersihkan sekalian, dibongkar headnya ya, di skir klep lagi. Dan ini teman-teman bisa lihat ya, untuk bagian dalamnya itu kotor ya teman-teman. Bagian dalamnya itu kotor jadi klepnya juga bocor. Itu sangat berpengaruh ya untuk tarikan motornya ya. Jadi bisa bikin berbet juga ya di putaran tengah sampai ke atas. Tapi kalau misalkan ini udah semua, klepnya sudah bagus, enggak terlalu kenceng ya. Ini untuk setelan klepnya 0,15 dan 0,10 sampai 0,15 ya. Ini untuk yang ini ya. Nah kalau untuk yang X itu setelannya 0,15 ataupun 0,18. Nah jadi seperti itu ya. Ntar ini kita bongkar juga untuk motornya, kita bersihkan. Nah ini yang punya juga minta dibersihkan sekalian ya, karena ini motornya udah terlalu lama nggak pernah diservis. Oke, itu aja teman-teman ya. Mungkin sedikit berbagi pengalaman untuk motor Mio Smela ya, yang mungkin yang kendalanya berobat ataupun susah nyala di pagi hari ya. Jadi yang pertama itu kita cek karburatornya, dibersihkan, terus juga kita cek lagi kop businya ya, masih bagus apa enggak. Terus habis itu kita cek businya, kalau itu bagus semua kita tinggal lihat untuk celah klepnya ya. Nah celah klep ini sangat berpengaruh juga soalnya. Oke teman-teman, mungkin itu aja ya yang bisa saya sampaikan. Semoga bermanfaat ya. Mohon maaf ya atas salah-salah kata ataupun ada kekurangan penyampaian, bisa ditambahkan di kolom komentar ya. Oke, sekian dari saya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mantap.